Тӗрлӗ ҫӗршывпа суту-илӳ тума ҫӑмӑл. Тӗнче шайӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ Чӑваш Енри предприятисенчен халь час-часах ҫак каларӑша илтме пулать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнесра вӑй хуракан 305 предприяти патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултарнӑ. Вӗсенчен 48-шӗ хӑйсен продукцине тӗрлӗ ҫӗршыва ӑсатма килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑҫал мӗнле ӗҫленӗ-ха экспорт аталанӑвӗн центрӗ? Ҫӗнӗ шухӑшлӑ ертӳҫӗсем хальхи йышши суту-илӳ тытӑмӗнче хӑйсене шыври пулӑ пек тытма пултаракан предприятисем йӗркелеҫҫӗ. Анчах та тӗрӗс аталану ҫулӗпе утма пулӑшакан экспорт аталанӑвӗн центрӗсӗр кун пек ҫитӗнӳ тума пулмасть теҫҫӗ усламҫӑсем. Тӗслӗхрен, 14 предприяти таможня маркетинг тишкерӗвӗ енӗпе тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илнӗ. Халь вӗсем пӗтӗм тӗнчери электронлӑ лапамсене хӑйсен таварне кӑларма пултарнӑ. Кӑҫал эпир пулӑшнипе экспорта тухнӑ предприятисем шучӗ пысӑкланчӗ. Ҫак предприятисем чикӗ лешӗнне 20 миллион ытла долларлӑх продукци сутнӑ. Ытларах ют ҫӗршывсемпе электротехника, йывӑҫ тирпейлессин, ҫӑмӑл промышленноҫ, эмаль тата ял хуҫалӑх производствисен тытӑмӗсем аталанса пыраҫҫӗ. Европӑра чӑваш таварне хапӑлласах кӗтеҫҫӗ. Вӗсем тирпейленӗ ял хуҫалӑх продукцине Европӑра уйрӑмах кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та экспорт аталанӑвӗн центрӗнче тӑрӑшакансем предприяти ертӳҫисене куравсенче ытларах хутшӑнма хистеҫҫӗ. Кӑҫал 24 предприяти Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, Германи, Итали ҫӗршывӗсенче иртнӗ куравсене хутшӑннӑ. Экспорт аталанӑвӗн центрне килекенсене пур енлӗн пулӑшаҫҫӗ, мӗн пур ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ.